Good morning. Accha, binne ami Purobonaji Pobakhali to je gelle alle go hujiye, se victim family jokkon agon, tane hissu help guri pai nahi, ta siri, ebong se go hujiyeni sei pai nahi, tane ami ekku robona dibong. Bike atte 10chan doi gari age, Pobakhali ekku Long Barottun ami jebar suru oye, ready oye, ekku pore ami sembo robona dinei, ba bagi go horokkani pujiyon, hi hi tar sompotti huti oye, ami tane sebongoi, plus jeddur pai ami tane help guribongoi. diyen go bani agon. Tobeyo tar go puje ekko kamo somoyot hissu guri no potton. Sigon sigon go mui no puje jaiyo. Tane amar Sibbo ba oye bejara lagi sibaccha. Jattu ba tone help guri bacche bekkuno suri happy. Bottoman ekko on spot ami lumigi, je 27 tarik go pujiye. Se ekko ajjan five families tarik elak. Bejara lagi ekkan jinis baje no gon. Bana je giyat elo kamo somoy bajeyon. Dan so, dan 800 moto dan le elak. Ekkan jinis baje no gon. Je ago iyot jikku pai buji paibe, tiye tiye paibe, te time no lobong. Te sale accha iyot pottomor bora hubor pagi, mui iyot amar Sudhir Kong ai request gun, te ei live ba te hi hubor age, tar mono hora ba mono iye iyot purosi. Prothome amar sommanito VCP, Boro Kokhali 1, Boro Kokhali 2, se loge mai murubbi, ar jara jara amar song somajje iyot tubi eji. Go pujana orthat olode bari hosto. Ami go pujile mane sob kichu mane manjor mane dongso oi jai. Ekkan sigon jiniso baje pa no jai. Eno juguri go pujire manuchani pokko oine mui mor thasiri dugo prokash guribar sangor. Jehetu etiya si loge onek kichu mane kichu baje pa no jai. Eno juguri bari mui dukkito. Ajje ami Kokhali aramottun jerokkani song majje, ajje giyani mani, lega pora janiya, lega pora no janiya, jerokkani ami onek jaga jagar kam guri agi thei na keno, nijo aramor judi dukko judi mane prokash ole mane begottun mane sojjo no oi, seno juguri ami bekkune mane piya pi ejona judi dugor age huli mane. Sena babine ami ajje iyot jak jomok gurinei ami uje elong. Kon porojaiye ami se go pujiye malikkaniye sahajjo guribong, si sinta mane ami guribar juguri. Begottun age mo toppottun mui mane Kusali lore dibe VCP agon, dibe VCP siri lore jehetu jari mari gune ai goni mane kene mane doso kamottun bani je jai, mui sine Kusali ragen. Jehetu judi ami ekkene ta sorkaro siri mane dere goi lamba suro process, jena guri bari gune jari gune ai accha lagile ta ekjono ei ekko aramottun ek din di din ba ena jo kam advance loi loi, jehetu goni mane jari mari gune mane tuli dena baddoi. Mane sen mui mane ta se sara di jangor. 2 nombor olode ami je pai, je jen mane pai ami je dur pari ami sorkaro siri ami report guribongoi. Kaile mui OC bhai loi hora hoyong. OC bhai yo mane te ebar juri ready oye. Last-edi mo phone-ore kenjang goni iso puja nai. Mui hote ki puji boye, mane matro mane ji puji puji goi. Te teme kulure ki ubo sikka ola mui no jen. Ar jekke gor puji boye, report ani dile si ubo. Babake ja lage police brigade mui sobote mane di hoye de. Seno juri OC bhai siri yo je mane husi. Te ama pokke mane ja jomogune jettu pai mane documentary ja lage te sini bekkani mane guri dibo. Si sen ami mane jettu pai ami mane lubong, step lubong. Ami jai jomok gunai. Te report lage accha DC siri ami lega dibongoi, BDO siri submit guribongoi, local district council CMO siri submit guribongoi, ar babage jiri jiri mane department ile mane amar je sahajjo pai, sini ami mane sahajjo guribongoi. Ei go je mane puji mane manuchani bisoy loi nai. Jeno juguri bare gune mui ka ha go pujiye jane dibatte sangor. Accha mane Indumuni Tongsongya, tar babo nang ole Kalamuni, ter mane ta goan pujiye. 2 nombor olode Jibonmuni Tongsongya, ta goan do pujiye. Te aro sikke mane dhan, sul, accha, document, aro mane ghor mane habor subor, tala pela, huo sugo je goda pujiyon oi. Bekkun sikke. Te Dhananjoy Chakma, babo nang ole Tungu Muni. Te aro sikke, 4 nombor ole Sanjoy Chakma, babo nang ole Kandara. 5 nombor ole Sodogi Chakma, ar nekko nang ole Pora. Pora yo mane mui jiyegoi. Te 6 nombor ole Sukiya Tong, babo nang Badiram. Total olore soi poribare go accha, mane gele haliya 4 tarik, mane 3ta 4ta somoyot ei Boali aramot go pujiyer mane iya manujani mane nangani. Te ikkunu mui bek lamba no tani, te mui hongotte dokke gurinei. Accha, jegune jai, jegune pai, je pojoye pai. Accha, 1 tenga pai, 2 tenga pai, ami joddur pari, ami mane chesta thebok, office-olo kamaniyo chesta thebok. Te go pujone mane jinis siriyo mui mane tare mane bujoli gong, se tomar mono rog no anyo, ase manjor modi bipod edai. Manujani gom ago jekke, hono jone mane accident no oi, se muiyo huji janang. Hintu hajaro mono duk lage. Hello. Dukko lage. Accha, go ekkan pujana yo no sigun hala hala noi. Aje pujeleyo kene puji thango eke. Tomar mane mono duk lage, amiyo soba di. Jettu pare ami jai so guinai ama Kowali aramottun ami bol dibo. Te tenga poije bebare hok, kamo bebare hok. Te mo pokkottun mui bego lastedi jone 1000, 1000, 1000, 5000 tenga mui mane tomare mane dan gullung mui, donate gullung. Te bek lamba guri porale hoi na, onek gora hobor age. Seno juguri arekbar lalai koriba BCB nisiri. Hello, Juaro BCB siri mui porari jangotte olore lagile NREGS kamotun advance dui ne dui, jaheto goni banibe juguri. Natlang honde kubiriye. Ami gori olo doso ham. Se doso hamottun jiyo arame, jai to ekdin ok, didin ok, mane loi na loi, ei goni mane immediate mane bani dibo. Te ami babagi kamani amar sini. Te amiyo kichu thik ase na mane gobani juguri, toi kine ole, toi kine juguri ami tuli dibo. Ei iyan hoi na hoi, mo ora iyot, duje dilung, patturu turu. Hello. Ekkuno olode hi guribo, manjor mane ekkan kormo phol. Iyen kormo phol olode mane edokke, edokke mane doja doj pal lakh lakh tarayo. Tobe jo, ette olode ekkuno manuchun gom agon, muiyo iyen mane ekku huji. Mo torobottun olode, emne yo pelani diyonge olode, NREGS-o hamottun, mane, ei, tara hamotte, mane, siyot jogdan dibatte. Doja doj sidokke guri mane hojoli guribar mo mane jai. Iyo hodung ai turuni, mo tani yo tum guri dibi. O tale yo huji, BCB sabasri, je jak jomoguna huji ase, ei doso gelo to yo, jai, jai, ready thebo. Thik age, jai hok, akke ei dugor, mane dukkor obostat ami edokkani manuj acche are are duadi gunya elong. E je go pujiye se obosta mane hikkui ami se obosta hase pong aro songbol hikkui guibong. Se bhage mui enot toma siri barikkui ekkan diyen kora koi den. Ibatte mui se mane no kore mui enot chairman aro jerokko BCB murubbi aro enot bura buri agon, taire mui sorman janang. Te se bhage mui halya je go pujana sunyong, loge loge muiyo tobe balukko monot duk oyong. Monot duk oyan bilya sibatte ami hoyekjone ama ghor jiyon, sibatte temmang sola guri. Se temmang solat te aro binya rame me phone goye, phone goye hoye ikke ikke guri. Tobe siyen do oi. Muiyo no ebar, no ebar elo, halya je mane kuyong, no en guri kuyong. Hintu mane sindi yo ajja meeting age, iya Lombarot, mane iya NYK under-ottun ajja central president ebak, tao meeting ebak, sibatte mui no en kuyong. Te to yo, binya temmang solat amar bekkune somajjani are ar milinei ai, jerokkani Lombarot agi, ami ek loge elong. Te ikkunyan, ei temmang solaloi, ami ek loge are are gunyan, ama aramo ham, hi guri guri jebong. Sibatte iya, ajja ami temmang guri lore, te jemen ikkoni pujiye, parnai habo sugo, hebar moto, mane onyo onyo didigedi hissu base no pon. Emon dhoronor bipodot. Se karone ami iya jeddo pai, mane jattun pai, jikkoi pai ami donation magi sebong. Iya, mane, jikkoi mane, pai sahajjo sombol guri pagi. Bana amattun noi, onyo jonottun magibo, onyo leader-ottun hubo, ami online-e, mane internet-ot dali dibo, jene tomane, mane gom sahajjo sombol, mane dibon pa. Sibo pagi, atte yo mui BSF loi, mo iya, Bajlango BSF bo, bojjole gora oyong. Te ebar elo, te elo Badu Mosmi ule mai, phone gunye ai, mane ar tuli no obe. Ei iya, hakkon pore phone goye. Te kotte kono jare bele tale ami mili dong. Te siyot milinan muiyo goda ui problem ani koi di. Konya koi te jo mone gong. Amana sei iya biboro puya go pujiye mani chini baccha. Mane ek tenga hok mane le ekbar sol jok. Jo ami huji. Te siyo pagi mui mane ama health department-ottun mui toma siri mane ei obotte dinan mui 15 gon mosuri ani jong. Te siyo pagi tumi paj iye se mosurini tumi mane kar koijon lage, koijon ago, ek ghor bele koijon gunjan. Te se mosurini ami song goi goi di jebong. To se mosurini judi nok lele mui adi pai. Available mosuri age, kono problem nai. Siyo pagi, so, se bara yo aro amar Santilal ui Pasighattun, de, ta mokko, te tinan oi jere. Te tinan tomane mane tomar dukkur obosta denan. Te jiye, ei siyo pagi, mane ini tumi, ami bekkune so gota guri jabo. Aro mui toma obosta dinai, mui tomane poribar bauni 500, 500, 500 mui pat poribar ye, 2500 tenga jiyong, alia tar jono aro jiyong. Ei siyo hocche tumi acche do, se tengani gusile paibe, te mosurini yo, mane ijeb gunyan, ek ghor bele koijon ago, mane sikke gunyai, ami iya ini dibo. Karo bek no ok, karo kom no ok gunyai, jene tumi bekkune gome guri gunje pacche. Aro mui koi jangor, toma siri, ei mane Boro Kodolani tu aramot, jodi hamakkai mosuri je kono lagile, mosuri bebare, mosuri ena tumi ani hebe aji. Se siyan mui tomare koi jangor. Mui ekkuno jemen health department-ot mane kam gongo jokkon, jetto pai mane mui tomare sahajjo gorim, onyo didigedi osuk bisugottun. Te aro sugot, mane je sugot gele baro bele amar mottun sage bele iya, kagoj machine bele mane sugo operation gori no pai. Te jodi mui jodi se hoichen hobar hok, se sugo te hamakkai operation gori pelun. Te se hocche je kono iyar ole tumi hana, je kono problem ole ami arokkani mone agi. Ami ekjon ole ekjone je kono didigedi ami sahajjo goribo. Mane jetto pai. Se hocche amaro mane hobal bojong honi ai. Mane ami bek diyor mane ami dino ai. Jetto pai jar jar kon age monottun dino baliyo gom pada loi tomari ini simple ani paja guri jebong. Te aro ei amar iya dangu Debo Kumar babu, iya lamba, iya, sorry, iya Udoy, amar local MDC, tar bor bhai. Te olode toma siri pajje iye te 10 bag sol toma siri gosei di jebo acche. Te se bagi ami tar oshesh oshesh dhonyobad. Te je ta iya tomane dukkani dinai, te tomane je mane donation, at least mane donation gojje acche, se ami tar oshesh oshesh dhonyobad. Se bagi ami jetto pai high level-ot ko, je kono didigedi ko, erokkani mone agon. Bana je, jikko pai, tomane mane ei bebosta, obosta nidena bebosta guribat se iyani guri se jat sebo, jetto pai gunyan, se bagi mui bekkun konyan aro je ubar agon, se mo bari goran, tomare bekkune huji janenan, iyot mono dugo somoyot huji janenan mui iyot bujei dilung. Mon honjai, ei je 15 bar ta health department-ottun mosuri docche, ta oshesh dhonyobad, tar sara iyo je tenga, poisa donate gore, se hocche kono pelebar noi. Te mui iyot huji ora janebar sang amar Debo Kumar, te iyo 10 bag sol je donate gore amar health, ei je go bujiye nisiri. Ar udiyo oshesh dhonyobad. Te ikko mui kusuli gun amar Boro Kodolani 1 VCP sabo siri. Te iyo ei go bujiye ni belai kisu diye gor kora, iyot pajar gotto. Are je Boro Kodolani sagoj je abola agon doi. Se sagoj abolani sokta suni na loge loge mari dukkan dukki. Onek gom gom hamaj guri dhonyobad. Te kalli aje go puja, se dokkene muiyo elung, misil lok go puja. Hintu amar amat, aj puribar, soi puribar go puja. Iyan amar durbhagyo. Ijja bajjo hole ma hole ami lumi siyo goni pui bana loge loge edok hebar pani porjonto nai, hintu amar bajjor karone Aizawl-ottun je ama company kam gotton si, ta siriyo ami dhonnobad janeyi. Loge loge ta gari ek gari pani boi dinei si Kobalittun. Ta iyo bohut rukkiya guyon, ar iyo dhonnobad. Ta jodi pani no thade si amar bohut osubida bhugilungun. Si karone accha si loge loge iyo ei Longmugarottun Bomoni je gariyan acche, te iyo bohut sombol guye si, ei ghor pojeye loge loge dukko porohai gui, tenandi loge loge gari loi Bosabiriya Borobali wanot bajje goi. Taiyo ami bohut dhonnobad. Ei kalle je i ghor pojena nole Botoli Borobali duar amot, hintu Kuduliyattun ek poribar, iya Sukkiya, Borobali wanottun ek poribar, Indramoni, ei bad bagini ole Borobali tu. Tai iri aramor agon si karone. Tinjan, tinno piliyottun je ghor puri gije. Ei si sobdo suninan, accha Borobali tun, jerokkani Longmuigat, Kamalanagar, accha Sagojjabala, bare nikkiya, Dituk, Sumo Bujja, si satro jibonot ta babi payon, si karone hono onek kisu kam gotton, kisu bank-o kam hoite goda gotton, jeno acche amane jogdan di dena loge loge ami bohut huji. Si barayo loge amar leader eno pe, leader phone guri te eno pe karone ta bor bhai acche, ta bor bhai iyo nijeso duk suk apod bipod jinis diye si, seniyo amar hub dhonnobad. Te amiyo te accha ko pujo na manuchuni proti je duk pai di, dibe bisi bisi ami goni tuli dibar accha baj gaj je duk pai sombol guribo, aro mosiri hoda jani dibo. Je duk pai sombol guribo mui asa ragilung. Te iyan koi nai koi mui se oporani tuli dilung. Jai hok, iya, je pacchen go hoi delo, mane ami sombol guribar bagi, accha, lumbo aro tara tara agi goi, walittun acchon. Te amaro hi hubo, mo pokkettun gobani bekkune jonore 1000, 1000 diniyan, mane mor prokash, eno prokash dilung. Paj poribare mane 500 tenga mo pokkettun din, ta ekku loi aibe. Te se poredi deboro tenganiro mottun agon, debore kaliya. Gobani jone 500, 500 pokkettun diye, mane paj poribare 2500 tenga. Total ta loboge mottun ikkunu 7500 tenga, ta ikkunu diye. Jai hok, te se poredi ar in bobissote bele je kono bele kono ekkan sahajjo lagile bele tuktak do di prokare do ten chestar ei i koran konyen mo koran eno sai gudilo. To sommanito chairman, er loge Borogobali one two, Borogobali one two VCP, sei loge ibet jidukkun miljegi geni guri manuj. Ecche gelle hille jeni ghor puri jeye muiyo sangadik dukkito, jehetu mui adamot no elung. Senotte se belai hingiri step loi de jebo tarare. Jehetu do tarar ikke ghor nei, te jemon Sudhir babu hoide dokke gurinei sorkaro idu hagoj bile lega legi gotte processing-ot jehetu deri obo, jehetu tarar ghor lage, senotte mor hojoligan olode VCP, Borogobali one two VCP, er loge YCA bekkune milinei hingiri mane tarare, jadi madi tarare ghorani tuli de jebo, se belai mane step lona. Plus aro gelle hille mui ei Adengi company sigun loi se belai hoda hoyong. Jehetu bus habi oi, onyo ekkan habi nei, tara amare gari belai, ei belai bile bus anana, tara amare sombol guribak. Te senotte mor hojoligan olode jehetu ami ghorani hingiri tuli dibong, YCA through de dibe branch age one two, tarareyo mui hojoli gorong, se loge VCP gun, te tara staff, te homolottun duri hingiri suru gora jebo, hingiri ne tarare mane jadi gurinei bipodottun uddor gora jebo, iben honei mo hodagan, mo badi hodagan iben thum gollung. Dhonnobad, Sri Tero. Te program-o haje bej lamba suro tani no ayo. Amar aja ahibo je long program age te ei moddedi mui egor egor bakkuno sirik hobor sange di egor gora judi sob dine kisu ba hobor thai, te bela donate gubar thai, iye guri ayo. Te iyot amar Basimuni, je Longpuiyar ikko bebari honye ai, dogandari. Te iyo ei gor pujoni iye ekjone 200, 200 hisabe nai, pachjone 1000 tenga iyo donate guriyesi, ta siriyo, ta dhonnobad. Te se tar sara iyot ar di egor gora judi hobor tele, mui hakkon somoyo huli jom gele, mane hobor age nai, koi aiyo. Sormago jang amar VCP, ei Boro Valley 1 and 2, te iyot bekkani millogi, tomareyo bekkune hojpana odol gorong. Te ami olode ei Lombagot thegoi. Te hali ase iri go pujiye, go moyo mo porogot gottun tokkitto. Te seno bacche, ami asa gong, bekkani te jikku pai, judi tane bol di palle oi, bari gom oi. Te acche mui mo pokkettun tane 500, 500, 2500 tenga mui iyot tele didin. Te ikko tane receive gurile gom obo. Mane je iyot chairman age. Te ikko mui tengani bujongor. Te ek lamba sara nokko na, mohara iyot bujei dilung. Thank you. Dangor tona mastor, headmaster, Boro Valley to, ta pokkettun 1000 tenga te iyot donate.